Telamura Chakmaghat amchaio tongnai Rajendra Debbarmani sajla Sahil Debbarma umor 15 malkhung bai thutai kwlangjagwi yakung yak baiwi tabuk GB sakhamnogo kwlaijak. Belaino kwrwi nukhung borokni. Sal phaikhe bolongni laiphang tanwi muyarok phalwi se chai tonglaijao. Borokni documents rokbo kangsa phano swnamjak kwrwi, abo bai uanajak Sahil Debbarmani buma. Borokni kami wngkha Mungia kami block bai khopjak Jalairwng kamio. O kokno khwnawi Supra Debbarma GB sakhamnogo thangwi chubachu rwikha. Thangwi naimani jorao kok riwi kabumani teisa norokno naiphinai hwnwi. A kok rimani moteno tini tangsalo thangwi naikha tei je nangmani manwi khwnwi chamung rang rirok rwui chubaikha Supra Debbarma, Advocate Hoba Hosana Debbarma tei Osin Tripura. Omo hai khe jabaro swimani bagwi hwnkhe tini haino hai sokphaijak GB hospital o. Tei thangnai salo bini salni news rok norok nukha hinwi kha khlaio. Chini Mungia kamini under ni chini borok hai sokphaijak patient, hwnkhe bo khoroksa 5 years ni cherai. Bini mung wngkha Ahil Debbarma, bini bupha bo nukhungo kwrwi. Hwnkhe omo haino buma chukya nukhung twlangwi tongphuru o. Khuri o se bwsa bo tongo, 8 month ni. Tei bo miya bo kisa lungmani, tini bo teibo lungjak. Tamni hinkhe kwlwi bwsa bo buma bai kagwi tongmaya. Hinkhe o cherai je 5 year bo buma bai kagwi tongmaya. Omo hai jora o tabuk borok bupha bo kwrwi hinkhe tei bongni support bo kwrwi. Sana kok sakai lukurok support bo borok nango, lukurok bai naijak bo nango. Financially bo borok aswk nango. Hinkhe bini naijadu tongo bongni loge. Hinkhe haiphano borok phano chukya. Borok lift phano si tolani saka kai khna rwya. Hinkhe fourth floor o tongwi rijak borok tabuk. Hinkhe bini narani bo haino yakungni bekereng baijak. Hinkhe latha sum sumwi se siri kaui tongo. Haikhe kosto khaiwi hinkhe chwng try khai tongo chini phachi kiching khlainani borokni issue, borokni nangmani. Hinkhe medicines rok bo haino borokni chubanai rok bo chubaino rwi tongo. Hinkhe chwngno chini manchugwi tongo. Hinkhe omo hai situation o ang uansukno sana muchungo borokni local je bong area no twijlnai hinwi aboni responsibilities manjak rok, bong area ni representative rok borok bo kisa phai nai khe haikhe se chini kwrwi rok bo chubajaknai. Tamo hinkhe borok bai phone bai contact khaina phano se phone kwrwi hinkhe tai bongni Aadhaar rok mobile link kwrwini bagwi bongni Ayushman card rok bo wngya hinkhe borok financially help bo nango. Plus omo hai jora o bongni area ni local leader rok phaiwi logi bwsa phaikhe chwng belai kheno abono chajaknai. Amswk. एक बेहतरीन करियर सिर्फ ख्वाब देखने से नहीं, एक सही कॉलेज चुनने से शुरू होता है। Welcome to Vinayaka Institute of Health Sciences, Agartala, affiliated to Tripura University, approved by Government of Tripura, Department of Health and Family Welfare, Tripura Nursing Council, and Tripura State Allied and Healthcare Council. Choose from BSc Nursing, GNM, BMLT or BMRIT. Admissions open for 2026-27. Address: Airport Road, Nutan Nagar, Agartala. Join Vinayaka Institute of Health Sciences, where future healthcare professionals begin their journey.